io morto subito metti corda qua metti i caramè morto e non paura niente io fanno culo io morto e non paura va a fanno culo tu io quanto arrivato io quanto arrivato abbiamo fatto la polizia che devi da fare che devi da fare che stai a strillare ma che strigli io non ho paura della morte e sti cazzi se non hai paura della morte non ho paura ma la vado a fare il culo dall'altra parte qui non devi strillare ha capito? tu ce la vuoi colmarmi qui? la devo chiamare o no la polizia? ma tu ce l'hai con me? ma ho capito aspetta no amico no tu no allora non rompe il cazzo non rompe il cazzo basta basta va bene basta perchè questa è vicino a me non devi rompere il cazzo va bene ok